birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mya kardom nang pazuriklo tang tepini adab birta juitha Ingkoi raisia phong BBA ninkane seka mai pi kipajut arni mai kedo. Surihini ra ingkoi troga parman Bethel Baptist Association mate BBA pen phong ingkoi raisia parman arkoi ingkoi ra kithom ingkoi ra pli la pen ingkoi ra pho arni an pani thoma parman ninkane seka mai pi di project so langso Emmanuel Baptist Church along peman ponlo. Ninkane seka mai pi athepi KN pon koposon si kroi thekchi romanang deng pi kep ang deng so krepli along pen. Sonsi arkoi ni phai ingkora pho surihini ra ingkora trok arni kijut siar ni ata por phai kepen arna maphan kero karcho me pi pedoro BBA me phu prasanjit daimeri pen me chari ponsi executive secretary in charge Livingston terang ahin pen aluhi kapachnia por en ponlo lapen EBC youth women atum pen lun cheto khoyar parju anparta jungjung pen pusita me lun parju pon Apithu apar hidipi Baptist Church atum pen lun cheto mate khoyara lunjir parju Anparta kerokar chome ho chophalo hi mate arna malam than bang Reverend M Sakri KVBC Dimapur pen kopuson si kroi thekjima aputha alam the pen arna malam pen chethan pon so along kacharabdun Rajiv Rongphar BBA dun mai phu pensi karbi pen lamlar bidunlo Bangso amelang BBA sarku arom kedo monduli krehini la pen fellowship troxy ke kroya bangpu bang phiatum chetong dunsi kapadusi akardom amelang ke ongdung armu chetong pon me sen pen pechunlo busi BBA executive secretary in charge Livingston terang pen nang pachini dun Ardom jorolo aprangsi nang litum perang kiatum nang kahumri apot ada Bethel Baptist Association kedam tang arkoi ni phaing ko rage thompen pini kijut siarni lo arkoi ni phaing ko rapok ni thom program ni litum mesen pensi pachun ponlong lo pini kijut siarni ongdung Bethel Baptist Association angkang monduli kre hini atum chetong petpen labang so AGM mesen pen pachun long pamelo adim lage ladak Emmanuel Baptist Church diphu bangso ajai megalong la
arna malam tipi ki hum ponang deng ko an pen ke ko mara bang thu se arna malam ke than pon iklane kalang lo mesen lo ju mesen pen si than pon lo nili tum ga chop ha teng pen bang thom texture speaker atum lam than bang atum chop ha teng pen alang itum wang pen nili tum pan ju mesen me si than pon lo peneng athi pi ke an pon la ke roman sang deng pi kep ang deng su krep pi lo hala tum ko son si than nam de te arju thekjima kroi thekjima palam si che than pon lo na se nili tum bang thom speaker la ke prangsi bang ke dak Emmanuel Baptist Church along pastor Edwining T la pen Nagaland pen M Sakri Reverend ke hai wang lo la pen na inu ta bang ke Rengma Baptist WRBA Western Rengma Baptist Association pen Joshua N Rengma alangli non wang po ki josi a service alangli si la bang so thima putak than pon po Me jude tapi karbi kekan ritnong chingdi BBA ningkan esek amepi aparman Emmanuel Baptist Church risonim so atumpen piklang pondunti uthot arni kang sama porpen kero karcho alunkan amalinta pedo pontuji Tang lo Marcel
lumjong sarpo rong phara rong along rong asar ke batpon ili sokarbi atum ke hako penta jutang jubat kang chole mapotsi rukasen kapenjong te kang jutang mate aporom puthi rong rup chokim chorang det lo purote kachari chaloma bang donang jibusi rong asar ke bara jutang penjong te kang lason si lumbajong hawar kaparlo lumjong sarpo arong niphain korapo arkoe chiklo surihini ra en koratrok rong asar biren rong parapan rong asar pu hok ponsi vopong asar longsing bea hin pensi sar batpon lo rong asar ki batpon ameyelo longsing be vopong asar rajeswar teron longri asar borsing timung sar barim longki teron disama rong asar velson terang taralangso rong asar hemari timung chupiyuk rong asar longki be langso diet rong asar atum chitongdu Risobasa pen firang ke phan puthot dini hinben ar chei phanse nila dagan paling thate ha tum media tum phan nang kachohang mate la somai lake ilitum karbi tum sukarbi tum ke aku pentai ilitum ke rong ru kecari calom sarlar ke manangi pulutang te ci somnangi po amai lo la sipini ke dakta lumyong sarpu rong phara rong la dakta rat de du mikar mithur du don harui sira don hoke troke bagdu lasi cari caloma bang ave pusi alangli biren rong phara bang afansi rada tum yong lo nang sar chunang populo lasi nililong upong asar along man peng nang chohang sungni nang chohang lo lasi nilitum sarawan man peng pilo sungni pilo bang aku hut rukasen harbamon atum kapincong kapintia teng pensi kipapleng nang yi pula si ci somon pulo lasi tuwi ke ilo somlo wupi tharlo phakpi tharlo lapen man peng chipilo lapen to daba bangke nili la sar ki cho banga phansi da me nilitum arnam pharwa bursi nilitum nilida kha khang pilo womud bukan ta misen lo lapen tuwe ta wupi phakpi thatpi wupi thata tuwe ta akan par enang pangno pami lapen to da burge matha sita lata buakan ke par enang pangno pami lang thelang pongan da me edlo lasinon la man peng ciron apor lonon ke lasi aku rukasen habamon penta sar citong an long ria sar baterong asar lahai coma sar atum ke citong an kaci ke somotum an ke hormai si ogbori si ke pinangi pusi nilitum todap non kiki rong asar kache bat mate achom kache abang phuing lo nilimen biren long pha kasinon sarkri ni larkri ni wopong sar longria sar pen jape jaho chedai longri asar to manta nache tongdun posalang to manta suri mane ningak long ban churolo ben pini nili phan na so sar nangke bat lakhe pini chotalelo ni suri ni pharwa phista menili aso nili arpu ke nili chedeng kon pame po radder phanda nili la sonti lamchak pilo je la amase la sorong long pajing thor ponji la sorong long kichari salon ponji sar do lardo po nili la so pensi pini penke nili achom etang lo achom ateng pensi nili kam jam klam ek po si nili do ko yang lo sampu radang lo ta nili kan pachin pon lo lake non damtang da ki bom lo pe non ke bang jilang stame alang letum ki klem mi ke dam mi cepaduk pi rong go pan ke pacing ko ji pan alang di risobasa tamela e pongoteng si de igwe po la pen perang ki samela e pongoteng si de igwe po
amen bangke risobasa bangke rupsing rongpar lapen perangki lake ilitum along Samson terang la alang lo Arlong pira kedama tower Richard Tokbi amithang jungjung akhidat ben tower kaselam pipon. Lakhain kora trok duar baguri MSC constituency under Arlong pira kedama tower Richard Tokbi amithang jungjung akhidat ben tower selam pipon. Lasonsi isi constituency along Mesen leadership chemanji polote kidu kisum kithi kejang kisokeun e rong rup tower melang kawe along an arjab thip abang pusi Mesen leadership chemanunji. Lasona taxi Ladakh Inkora Trok number Duarbaguri MSC constituency local MSC Anparta Karbi Anglong Autonomous Council KAC Education in Charge Richard Tokbike Amithang constituency upon Kachinghon Tek Perpik an Laswa Joksi Daitor entry tax get adung head Arlong Pira Aradatum Penangan Ajurding Kluipen Kedam Kewang Atawar Penangan Kasiksa Kachitong Nanglo Laso Abirta Richard Tokbi Arjulong Pen Aningduk Pik Anlo Lasi Amithang jungjung akhidat pen Arlong pira kedam atowar nini aparman JCB pen towar kasalam piponlo labang solong kachirapun taradong PS pen secretary Konsing Hanse Binarson crew lapen Priyonat Teron atumsi patir pidunlo lasi Arlong pira arong aradatum ta aningarong pik anlo kevangji surihini ra engkora troksi aningkan sitami alangli phansi chirap chito dunji pusi ningje ponrenti Sir Richard Stock bifana mithang akhir dapen dami tawanang banai pilo ningkan ko anbelo ni nilitum ladak kidu ka siksak kedam ka siksak si ke chelang benceng lok student benceng lok sidami non la sir nang matha pilo amithang rong handa ko mithang ching hon ta dulo lasi churu par pig lo lasi lason bangke piniani an ko ningkan ko an ne lason a political ko pipilo ne do ulo dang ke dam et pen ta thangta long elang la non bangke Richard Sars bang dolong da nang banai pilo non aku la towar da nang banai pilo non dolong da aku mission da dolong da nang banai ipu pesini tumbang ke churu par pig lo Nanti towar nang banai ni aku ning kring hut nang barikha hut nang tung wang ko an bak siksak pig bang mange inghan aja te mane inglong towar bina pot inghan do pig plus aku gari ghura muthate chen pocket pen chenglo angtong si mane kasiksak gari na kaheng noon ako mithang ge do ge dam siksak ako la se ke chilangi ta ho aja ta ho puta siksak pik la pen plus ingnar da te bokhet deu pahar te bokhet pot ingnar ge chupa dablo chelat ke lagi mane anarlo ba ajogang ting ba anarlo pola melu aning hanglet anarlo ta ajota men karna ho potela song han bange ka do beta ninje holo je along pira tawar ge damtung ti kumali pisi ka do beta mane kichi thande muluk lo tame non sarfan churu nahi Sitami sarfan churu nahi je sar non Richard Tokbi bang non timhan tawarang banai people la ansa se tim churu parlo la pen plus tu ako wan ma alangli arju ding du tektik bangke nili tim bangke PC mane dudun pu mane ko pila me alang nang pingkhat man itu soting iklemon pu tangkel ada nali tu puling along kiklem bang pu bang pia tumpan tapi lo nali pendiri nali churu par pig lo chapanduk pig lo alang ling tu atumi ta so chejun jiban se kame klem lo pig lo atumi ta binarson crow ako la pen ala kon hanse ako rio teron alang li tum bang thom engang an chapanduk lo atumi ta so chejun jiban kam un nang ji mane la so kamang pini la ni ang bong pleng vek nai pula tum do de sang se aju anta baji proxiner ke ban lo kame klem latum mane churu par pig lo la si latum ansa se mane pa meji phansi bor ipon lo la si latum alang li tum hanta churu par pig an lo nali me chithani ma nili nursing tokbi nali la bangso rong bangke rong sar to churu Tang te pini ada babirda bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru